The last topic that we are going to talk about is last time we talked about linear transformation, right? Okay, it has two properties that you need to check. Okay, two. Okay, and we know that at almost the end, okay, if you are เดี๋ยวนะผมขอดูคำเฉพาะของมัน if your linear transformation จะหาคำให้มันถูกต้องสักครู่ โอ้ยทีนี้นะครับanyway if let's say your linear transformation is t, right? If I specify the space that we are talking about to be, let's say, Rn to Rn, let's say Rm to Rn, okay? And it's linear transformation. There is one theorem said that there exists, right? A matrix A, which is Rm to Rn. M, that means Rm, boop, that means M column. So sorry, Rn จริงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะให้เขียนเป็นไอ้นี้Rn to Rm. So there exists a matrix M by N, okay, such that if you apply your T to a vector V, where V is in Rn, okay, it's the same as you multiply matrix A to V, okay, ก็คือถ้ามันเป็น linear transformation จาก Rn ไป Rm นะครับเราจะมี matrix เกิดขึ้นเนาะซึ่งทำไมครับถ้าเอา linear transformation ตัวเนี้ยไปกระทำกับ V ก็เหมือนกับการเอา matrix A ที่เกิดขึ้นตัวเนี้ยไปคูณกับ V นะครับโอเคเนาะ now last the last area that we talked about last time is going to be how to find matrix A, right? How to find matrix A นะครับ so what we did is going to be when we talk about Rn, right? Rn, so it can you know that the basis is the set of E1, E2 up to En. Okay, so what we do is going to be we will apply T to each element in the basis. Let's say you apply T to E1, T to E2, and so on up to T to En. Okay, and then you write it as the column vector. Okay,
Okay, same as this, then you will have a matrix A, which consists of the column matrix that you apply T to the natural basis or the element of natural basis. Okay, and this how you can form the A matrix A. Okay, and then for example, if you have V, right, which is V is in Vn. Okay, soขอเช็คให้ช่วยนิดนึง V จาก Rn ใช่ไหมมันก็ต้องเป็น m by n คอลัมน์โอเคนะครับ V you're gonna have let me write it as a column vector so also so you're gonna have V1 V2 up to Vn okay then if you want to know TV okay the linear operator that apply to V is the same as you apply A to V or multiply A to V because this one is the matrix. So what you have is TE1, TE2, and so on up to EN multiplied to V, which is V1 up to Vn นะครับ ก็เป็น matrix A ที่เกิดขึ้นนะครับแทนที่มันจะเป็นในรูปฟังก์ชันเนาะที่เอา v ไปใส่ในฟังก์ชันนี้ถูกไหมครับแต่กลายเป็นว่าเราสามารถหา matrix A ซึ่งกลายเป็นผลคูณของ2 matrix แทนได้นะครับซึ่งเราก็วิธีหาก็คือเอา t เนี่ยไปทำไมครับกระทำกับสมาชิกในฐานธรรมชาติก็คือ e1 ถึง en แล้วก็นำมาเขียนเป็นคอลัมน์เวกเตอร์นะครับสาเหตุที่เอาไปกระทำกับฐานธรรมชาติเพราะอะไรครับฐานธรรมชาติเนี่ยมันเป็นผู้สร้างเวกเตอร์ทุกเวกเตอร์ใน Rn ถูกไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเวกเตอร์ตัวนี้ครับ v1 ถึง vn ตัวเนี้ยมันก็เกิดมาจากการสร้างของฐานธรรมชาติก็คืออะไรเนี่ยมันก็คือ v1 นะครับคูณกับ e1 ถูกไหม e1 ก็คือ10000เห็นไหมครับก็เป็นสมาชิกในลำดับแรกและที่อื่นเป็น0หมดแล้วก็บวกกับ v2 คูณ e2 เห็นไหมบวก vn คูณ en นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำไมครับเอา t ไปกระทำกับเวกเตอร์ตัวเนี้ยมันก็ทำไมมันเป็นลีเนียร์ใช่ไหมมันก็เข้ามาได้แต่ละอันเห็นไหมครับ v ก็กระโดดออกมาข้างนอกได้ก็กลายเป็นว่า t เนี่ยกระทำกับ e1 เห็นไหม t กระทำกับ e2 เห็นไหมครับซึ่งเป็นผู้สร้างถูกไหมแล้วเราก็เอา v เหล่านี้ไปคูณเข้าไปเห็นไหมครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวเนี้ยเวกเตอร์ตัวเนี้ยมันเกิดจากการสร้างของ e1 ถึง en เราก็เอา t ไปกระทำกับผู้สร้างเห็นไหมครับแล้วก็มาคูณกับเวกเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับอันนี้มีคำถามไหมนั่นจึงเป็นที่มาของตัว matrix ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น we have linear operator linear transformation and if linear transformation is from the vector space Rn to Rm okay so we can find a matrix right which when you apply T to V it's the same as multiply matrix A to V and how to find this matrix you apply T to each element in the natural basis and you form a column vectors okay then you can have a matrix A like this okay now when you have this matrix here so we are going to study about its property okay and one property of this matrix is we are interested in this property which is
We want to look at, again, T is from Rn to Rm, right? Then we can find matrix A, M by N, right? Okay, and TV is the same as A times V. Okay, now we will be more specified, which is we are interested in the space. Now we want Rn to Rn. Okay, so that means we can find a matrix N by N such that T applied to V is the same as multiply A to V. Okay, so now the space that we are interested is from Rn to Rn. So our matrix is a square matrix now, right? Then we are interested in this property, which is we will look at a matrix A applied to some vector. Let me call X instead of V, okay? And what you get is a scalar lambda multiplied to matrix vector X, okay? So the result of multiply matrix A to a vector X is a multiple, okay, of matrix X ก็คือมันเป็นนะครับเอาสเกลาร์มาคูณกับ x นั่นเองก็คือจำนวนเท่าเนาะso what we need to do is going to be we have matrix A, right? So we want to find a vector x such that multiply to matrix A, you get a constant or a scalar lambda multiplied to x. So first we might want to find this scalar, okay? And second, we want to find all the vector x that satisfy this property. Okay, so now from this equation, let me give you an example first before we go to the the method to find lambda. Okay, before we talk about that. So let's say I have A equal to 3, 0, 8, -1. Okay, and let me give you a vector, which is I'm going to give you this vector, okay? And x is 1, 2, and y is 0, 1. Okay, so if you notice that when you take a multiply to x, so you have 3, 0, 8, -1 multiplied to 1, 2. Okay, see what happened. So you lined up 1, 2 over here, and what you get is 1 times 3 is 3. This one is 0, so you get 3. This one is 8. This one is -2, so you have 6. And you see that 3 is the common factor, so I pull it out. So take 3 out, I have 1. Take 3 out, I have 2. See? So you can see that 1, 2 has this property, which is when you multiply to this matrix A, you get a scalar lambda multiplied to
the vector. See, this act like an X here. So this is your X. Okay. So this vector satisfies this property where the corresponding lambda for this X is 3. Okay. Now, let's multiply y to a, which is you have ay 3, 0, a negative 1. And you multiply 0, 0, 1 to it. So this is the same, lined up 0, 1 like this. This 0, 0, you get 0. 0, negative 1. And let me pull out negative 1. So negative 1 pull out from 0, you get 0. Pull out negative 1. So you have 1 left. See? So you can see that this one is satisfy this equation again. When you multiply to a, you get a lambda which is negative 1 times the original vector here. Okay. Now you can see that in this case, 0, 1, okay, satisfy this equation, okay, corresponding to the lambda equal to negative 1. But this vector satisfying this equation corresponding to lambda equal to 3, different lambda. Okay, you can see that each lambda should has a corresponding vector that satisfy this equation. Okay, ก็คือถ้า lambda ใดๆก็ตามก็ต้องมีเวกเตอร์ของมันที่ satisfy สมการนี้นะครับเป็น lambda ลบ 1 ก็มีเวกเตอร์เนาะที่แตกต่างนะครับที่ satisfy equation นั้นเหมือนกัน โอเค so let me give you a name first that is your lambda in this case we will call it eigenvalue. This one is called eigenvalue. So, and this x, the vector here, we will call it eigenvector. Now, if you talk about one vector, we will call eigenvector. Now, if you talk about all vector that satisfy this equation corresponding to this lambda, we will call it all vector corresponding to lambda, we will call it eigenspace. And this one corresponding to eigenvalue lambda ถ้ามีเวกเตอร์ตัวเดียวเรียก eigenvector แต่ถ้าเป็นทุกเวกเตอร์เลยนะครับที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงแล้วเกี่ยวข้องกับ lambda ตัวเนี้ยเรียกว่า eigenspace นะครับ corresponding to that lambda. Okay. Now, first part is going to be how to find lambda นะครับเราจะมาหา lambda ตัวนี้ก่อนพอหา lambda ตัวนี้ได้ก็หาเวกเตอร์ได้นะครับเห็นเนาะ so from ax equal to lambda x that we are interested. Okay, so now let me move this.
I'm trying to make it the same as the node. So let me move this guy to this side. So I'm gonna have lambda x minus ax equal to 0, right? You have lambda minus ax, and when you move this to this side, this left side becomes 0. So I write it on the right hand side on the this row here. Okay. Now, what I'm going to do is going to be, if I have this, you can see that x is look like a common factor, right? So I'm gonna pull x out, but you can see the problem, which is this is the n by n matrix, right? But this is a scalar. If I leave it like this, you cannot have scalar minus matrix, right? So what you can do is gonna be you can add in to it, okay? And then you can see that everything is gonna be the same. It's the same as lambda x because in times x, you get x the same. Times lambda, you get lambda x, same thing, okay? But once I do this, when you pull out x from the first term, you're gonna have in over here. And scalar multiplied to matrix. Now you have matrix minus matrix, which is n by n, the same dimension, right? So I just add in to it, okay? And you get equal to 0. Okay. So now, remember that from this equation here, you want to find all the vector x multiplied to a, and you get lambda times x. Of course, one solution that you have for sure is 0, right? Because a times 0, you get 0. 0 times lambda is 0, okay? But you want the solution more than that, okay? You want the solution more than a 0 vector, okay? So if you look at this, you want a solution more than 0 vector. And of course, 0 vector is a solution for this. And this is the same as this. So 0 vector is the solution for this equation also. But you want more than 0 vectors, okay? But if you remember, if you think of this as your matrix A, forget about this A, okay? But if you think this whole as another matrix A, okay, you're gonna have A times X is equal to 0, okay? Now, we said that 0 vector is the answer of this system, okay? But you want other solution or more than, I mean, 0 vector is the solution for this, but you want other vectors besides 0 vector that is the solution for this. This means then has more than one solution, right? Because 0 vector is one solution already. And you want other than 0 vector as a solution for this. That means this system has a solution, more than one solution. Okay. Now, think about what we have uh, in the class. When you have this system and you have more than one solution, that imply A has to be singular ใช่ไหมครับเพราะอะไร
if A is a non-singular means A has inverse. When A has inverse, this system has only one solution. Okay? So, if you want more than one solution, that means A has to be non-singular. When A is non-singular means A doesn't have inverse. When A doesn't have inverse, it means determinant of A has to be 0 ใช่ไหมถ้า A ไม่มีถ้า A มี inverse เนี่ย determinant ห้ามเท่ากับ0จำได้ไหมครับจากสูตรนะเนาะที่ว่าเป็น1ส่วน det A ใช่ไหมคูณกับ adjoint เห็นไหมถ้ามันจะมี inverse เนี่ย det A ต้องห้ามเท่ากับ0แต่เราต้องการมากกว่า1 solution เพราะฉะนั้น A has to be singular that implies that A has to be equal to 0 okay so from this conclusion okay that means if we go back to the original problem so that means that of this has to be equal to 0นะครับโอเคเนาะนั่นคือ conclusion ที่เราได้นะครับเพราะฉะนั้นwe call this equation here the characteristic equation of A and we will call this part only to be lambda A which is equal to the just this lambda in minus Aนะครับ that a characteristic polynomial นะครับ of A นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับมันจะอยู่ในรูปกำลังของแลมด้านะครับเนี่ยเพราะว่าแลมด้าไปคูณกับ in เนาะ in มันคือเลข1เรียงในแนวทะแยงมุมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเอาไปคูณแลมด้ามันก็จะเป็นแลมด้าหลายตัวในแนวทะแยงมุมเนี่ยแล้วก็มันลบกับ a แล้วเราหา determinant มันจะอยู่ในรูปของกำลังของแลมด้าซึ่งก็เป็นในรูปพหุนามหรือ polynomial นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวสมการเรียก characteristic equation แต่เฉพาะ depth determinant เราเรียก characteristic polynomial นะครับเราก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับในการหา lambda นั่นเองว่าคืออะไรนะครับlet me give you an example which is let A be a matrix 3 2 3 negative 2และอีกอย่างหนึ่งทำไมครับเราจะสังเกตได้ว่ากรณีที่เราศึกษาเฉพาะเนี่ยในกรณีเนี้ย the reason why we need the A matrix to be square matrix because see you need to find the determinant right so in order to talk about determinant you need to have a square matrix see this has to be square and you have subtraction right this has to be square too and the result is going to be square matrix right square matrix subtract square matrix is going to be square matrix นะครับ okay from this let me start by looking at this equation which is this okay characteristic equation which is determinant of lambda that we don't know yet and
we talk about 2 by 2, right? Matrix. This has to be I2, which is 1, 0, 0, 1, minus your A, which is 3, 2, 3, negative 1, equal to 0, right? And on the left-hand side, it's going to be your characteristic polynomial, okay? Now, I can multiply the number lambda into a matrix I2. So I just distribute lambda to every position. So what I have is lambda 0, 0, lambda minus 3, 2, 3, negative 1 equals 0. Now, you have two metrics and doing subtraction, right? So you subtract the corresponding entry together. So what you have is lambda minus 3 minus 2 is negative 2. 0 minus 3, negative 3. And then what the last one is lambda minus 1 become plus 1. Okay. Now, since you have 2 by 2, right? To find the determinant, you can use cross multiply, right? This one become plus, and this one minus. So what you have is lambda minus 3 times lambda plus 1 minus this times this, which is negative 3 times negative 2 is 6. So you have minus 6 equals 0. Okay. So just simplify, right? Lambda square plus lambda negative 3 lambda minus 3, right? Hmm. Oop, oop, 3.เดี๋ยวนะครับ ขอแก้นิดนึง นิดนึง ตรงนี้ผมลอกโจทย์ผิด อันนี้เป็นลบ2นะครับ ลบ2 ตรงนี้ก็เป็นลบ2 ลบ2นะครับ โทษทีโทษที อันนี้ก็เป็นบวก2เนาะแลมด้าลบ2กลายเป็นแลมด้าบวก2นะครับ อันนี้บวก2นอกนั้นเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้2ลบ3อันนี้ก็ต้องเป็นลบ6 then ลบ6 and then minus another 6 equals 0 okay เดี๋ยวนะ now what gonna happen next is this one too you need to change this which is lambda multiplied 2 it's gonna be 2 lambda นะครับโทษทีลอกโจทย์ผิดนะครับ ถึงว่าผลทำไมไม่เหมือนกับในชีตนะครับ so you have lambda square and then this 2 lambda minus 3 lambda you get negative lambda and then negative 12 equals 0 and I believe that you can factor right this can be factored so lambda negative wins right so I can make negative 12 into negative 4 and plus 3 okay equals 0 so these two multiply together equal to 0 so this can be 0 and this can be 0
so you get lambda equal to -3 and lambda equal to 4นะครับได้คำตอบ lambda มาเลยนะครับเอคราวนี้คราวนี้ตรงนี้นะครับก็นิดนึงเนาะมันเป็นพหูนามนะครับถ้ามีพหูนามกำลังสองเราใช้วิธีอะไรครับ think about two number equal to lambda square then you can break this down into lambda and lambda and then you think about all possibility of two numbers multiplied together equal to -12 okay and try it put it in here and here and the correct choice is going to be 3 and -4 okay because you check in uh, at the middle term right middle term coming from this multiply this and this multiply this and you sum together you get this middle term ครับanother way that you can solve for lambda is going to be use the formula right lambda equal to -b plus minus b square minus 4ac over 2a this works as well ใช้ได้เหมือนกันนะครับจะแยกตัวประกอบก็ได้หรือใช้สูตรช่วยก็ได้ถ้ามันแยกตัวประกอบยากก็ใช้สูตรซะนะครับโอเค let's look at another example real quick which is a is equal to 0 1 0 and 0 0 1 and 4 -17 and 8อันนี้น่าจะถูกปึ๊บokay so I'm going to look at again the equation characteristic equation so determinant of lambda now you talk about 3 by 3 so this one has to be this minus a which is 0 1 0 0 0 1 for -17 8 okay equals 0 okay so you have determinant of lambda 0 0 0 lambda 0 0 0 lambda and then subtract to 0 1 0 1 for -17 8 and you have subtraction right so do the subtraction for the corresponding entries so lambda subtract 0 lambda -1 0 0 lambda -1 -4 17 lambda -8คราวนี้อย่าง3 คูณ 3บอกไว้ก่อนนะครับเวลา exam เราจะใช้วิธีเขาเรียก expand find the determinant by expand along a row or a column ก็ได้นะหรือ3 by 3ผมก็อนุญาตให้เพิ่ม2หลักก็ได้นะครับแล้วก็คูณทะแยงเนาะทะแยงลงเป็นบวกทะแยงขึ้นเป็นลบนะครับได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่เราเลือกเลยอย่างอันเนี้ยมีเลข0เหมือนกันใช่ไหมแถวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ row expansion หรือจะเลือกหลักก็ได้ก็จะใช้ column expansion to find the determinant ก็ต้องเอาตำแหน่งไปคูณอะไรนะกับ cofactor อะไรก็ว่าไป
และนำมารวมกันนะครับคราวนี้ผมบอกผลเลยนะว่า what you get is going to be x cubed minus 8x squared plus 17x minus 4 equals 0. See? The left-hand side become polynomial. That's why we call it the characteristic polynomial. Oh, in terms of lambda, not x. Sorry. Right? You don't have any x, just lambda. Okay? So, first, you I think you can factor x minus 4 out, and you have to multiply with x squared minus 4x, and then plus 1 equals 0. For this one, okay, these two multiply together equals 0, right? So you have x minus 4 equals 0, and x squared minus 4x plus 1 equals 0. And you can see that this one is going to be hard to factor. Okay, so I'm going to use formula. And it's going to be x equal to 2 plus square root 3 and x equal to 2 minus square root 3. Okay, and of course, this one gives you x equal to 4. So you have 3 eigenvalues for matrix A in this case. นะครับนี้มีคำถามไหมเอ่ยคำถามอาจจะเป็นอ้าวแล้วแยก x ลบ4มาได้ยังไงนะครับเอ่อมันมีวิธีทดลองนะครับถ้าใครจำได้มปลายเนาะตรงเนี้ยตรงนี้เป็น1นะครับให้หาแฟกเตอร์ของลบ4ทั้งหมดออกมามันก็คือฝั่งบวกก็1 2 4เนาะฝั่งลบก็คือลบ1ลบ2แล้วก็ลบ4นะครับสิ่งที่ทำก็คือให้ลองเอาเลขเหล่านี้ครับมาแทนที่แลมด้าถ้าอันไหนให้เท่ากับ0แสดงว่าทำไมไอ้ polynomial ตัวเนี้ยมันก็ต้องมีเจ้าแลมด้าลบ4ลบเลขตัวนั้นอยู่ในนั้นซึ่งถ้าเราลองเอา4มาแทนนะครับมันจะทำให้ตอบ0ตัวนี้นะครับพอแทนแล้วออกมาเป็น0แสดงว่า4ทำไมครับมันทำให้ตัวนี้เป็นจริงเนาะแทนออกมาแล้วเป็น0น่ะพอแทนออกมาแล้วเป็น0แสดงว่าแฟกเตอร์ตัวนี้ก็ต้องซ่อนอยู่ในนี้เห็นไหมเพราะมันแทน4ลงไปปุ๊บตอบ0เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแฟกเตอร์ตัวนี้ก็ต้องซ่อนอยู่ในนี้นะครับนั่นคือคำตอบว่าตรงนี้มาจากไหนนะครับกับอีกวิธีหนึ่งถ้าเป็นกำลัง3มี4เทอมเขาจะจับคู่2 แล้วก็ดึงตัวประกอบร่วมออกมา แต่ดูแล้วอันนี้ไม่น่าได้นะครับ ได้เป็นบางกรณีเท่านั้นที่จับคู่เป็น2 แล้วดึงตัวร่วมออกมานะครับ โอเค นอกนั้นมีคำถามอะไรไหมเอ่ยนี่นะคราวนี้ let me conclude that theorem ครับ The following are equivalent นี่จะเห็นเขาเขียนตรงนี้บ่อยมาก The following are equivalent นะครับในบางหนังสือนะครับ one
lambda is a eigen n เนอะ eigen value of a to ax equal to lambda x as more than one solution นะครับเหมือนเดิมเหตุผลก็คือเราไม่ได้ต้องการแค่เวกเตอร์ศูนย์เท่านั้นเนาะเนี่ยถ้าใส่เวกเตอร์ศูนย์เข้าไปข้างซ้ายคูณกันก็ศูนย์ข้างขวาก็ศูนย์ก็เป็นจริงแต่เวกเตอร์ศูนย์มันแบบไม่ได้บอกอะไรเรามากนะครับเราอยากต้องการเวกเตอร์ตัวอื่นเพราะฉะนั้นสมการนี้ต้องมีมากกว่าหนึ่งคำตอบพอมันมีมากกว่าหนึ่งคำตอบปุ๊บทำไมครับสมการนี้ is the same as this one สมการเดียวกันเลย ซึ่งเราโยกตัวนี้มาข้างนี้ใช่ไหมเนี่ยครับ ก็เหมือนกัน has more than one solution เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อสรุปได้ว่าทำไมครับ สมการเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งคำตอบ เพราะฉะนั้น determinant of this is equal to 0 นะครับ เป็นคำตอบเลยเนาะเพราะฉะนั้นเรียบร้อยคราวนี้เอ่อต่อมานะครับ เราก็จะมาไฟล์ผมขอเรียกว่า all x ดีกว่านะครับ for corresponding lambdas นะครับอย่างที่บอกเนาะ lambda ค่าหนึ่งก็จะมีเวกเตอร์เฉพาะของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหา x ทั้งหมดสำหรับแต่ละ lambda นะครับ ในกรณีนี้คราวนี้เนี่ยก็จากตัวนี้เนาะใช่ไหมครับสมการนี้ที่เราตั้งต้นเริ่มแรกเนาะแล้วเราก็โยกตัวนี้มาใช่ไหมครับ move this guy to this side so we have lambda x minus ax equals 0 and again if I pull x out from this left side it's not gonna work because you're gonna left with constant minus matrix. So I need to add in over here. Okay. So when you pull x out, I have lambda in minus a, okay, times x equal to 0 นะครับคราวนี้ขอเป็นภาษาไทยเนาะคราวนี้ตอนที่เราจะหาแลมด้าก็ทำไมครับ จากข้อสรุปที่ว่าเราต้องการมากกว่า1คำตอบ ก็เลยสรุปว่าเดตตัวนี้ตอบ0ถูกไหมเนี่ยเดฟกับเมทริกนี้ตอบ0เนี่ยก็นำไปหาแลมด้านะครับ now if we can find lambda we plug it in here right and we are going to use this equation to find x นะครับ or x for corresponding to this lambda ซึ่งจำได้ไหมครับปริภูมินี้ก็คือปริภูมิสู่ศูนย์ที่เราเคยพูดสมการนี้เนาะเนี่ยก็คือหา x ทั้งหมดที่เป็นคำตอบของ a x เท่ากับ0
ซึ่งก็คือปริภูมิสูตรศูนย์ของ A นั่นเองนะครับตรงนี้คราวนี้คำตอบที่ได้สำหรับปริภูมิสู่ศูนย์ตัวเนี้ยก็จะเป็น x ทั้งหมดใช่ไหมที่เอามาคูณกับเมทริกซ์ตัวนี้แล้วตอบศูนย์นั่นเองนะครับซึ่ง x ตัวนี้ก็ไปสอดคล้องกับข้างบนมันก็คืออะไรครับไอเกนเวกเตอร์ทั้งหมดนั่นเองนะครับของแลมดาตัวนี้นะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือเราจะเขียนเป็นอย่างนี้ครับไอเกนมันออกมาเป็นไอเกนเวกเตอร์ทั้งหมดใช่ไหมของแลมดาตัวนี้ซึ่งไอเกนเวกเตอร์ทั้งหมดก็อย่างที่บอกครับมันคือไอเกนสเปซนะครับแต่เรามีเขียนตัวแทนก็คือไอเกนของเมทริกซ์ A แล้วก็เกี่ยวข้องกับแลมดานะครับอย่างนี้เห็นเนาะอ่าคราวนี้ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับคราวนี้เรารู้วิธีหาแลมด้าแล้วต่อมาเราจะมาหาไอเกนเวกเตอร์ทั้งหมดนะครับซึ่งไอเกนเวกเตอร์ทั้งหมดก็คือไอเกนสเปซใช่ไหมเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ example is find eigen A of I specify lambda to be -3 นะครับ of when A is equal to 3 2 3 -2นะครับอันเนี้ยคืออะไรครับถ้าผมเอาเวกเตอร์นี่พูดถึงสถานการณ์ก่อนนะเอาเวกเตอร์ A ไปหาแลมด้านะครับ if we take matrix A and if we want to find lambda okay so that means we need to use this equation right this equation determinant of lambda times in minus a equals 0 and then you solve and then you get lambdas เพราะฉะนั้นในกรณีนี้แลมด้าก็จะออกมา2ค่านะครับแต่คราวนี้เขาไม่ได้ให้เราหาแลมด้าเขาระบุมาเลยว่า-3เนี่ยเป็น1ในแลมด้าให้หาให้หาไอเกนเวกเตอร์ทั้งหมดถูกไหมที่เกี่ยวข้องกับแลมด้าคือ-3นี่ก็บอกมาเลยว่า lambda is equal to -3 okay so if you want to find all the eigenvector you need this equation okay which is your lambda is -3 so I have -3 now you talk about 2 by 2 matrix right so this one is I2 then minus your A which is 3 2 3 -2 and then times x is equal to 0 okay so I distribute -3 so I have -3 0 0 -3 minus 3 2 3 minus 2 okay times x equals 0 and do subtraction I get -6 -2 -3 right and then minus become plus -3 plus 2 is -1 okay now this one is similar to what you have which is this A think it as A x equals 0 then you want to solve for x right
what you do, remember, you write matrix, then 0, 0, and then you do the using row operation, reduce this into the row reduced echelon form. Okay. What you have is 1, 1/3, 0, 0. Okay. Now, from this, put this back into an equation form. So you have 1, 1/3, 0, 0, and then times x, right? Which is, let me call x1, x2 equal to the right-hand side, 0, 0. Okay. So when you multiply this matrix together, you get x1 plus 1/3 x2 equals 0. And the second row, you have 0 equal to 0. Okay, so you can write it like this. Then you can see that you have the leading coefficients for x1 ได้ใช่ไหมครับเนี่ยมีตัวนำหนึ่งของตัวแปร x1 แต่ตัวนำหนึ่งของตัวแปร x2 หายไปนะครับเนี่ยแปลว่าทำไม x2 เป็นอิสระนะครับเพราะฉะนั้น you can write x1 in terms of x2 which is you have x1 equal to move this guy to the other side negative 1/3 x2. So x1 depends on x2 and you have x1 and x2 as a solution, right? So you have x1 in this form and then x2, okay, is the second position. Of course, it is equal to itself, okay? Now, since x1 depends on x2, so the solution for x1, just only this, depends on x2. So let x2 to be any number, let's say s. So from this, you're going to have x2 equal to s, then x1 is negative 1/3 times s, right? Then you see that s is a common factor, so you can pull s out. When you pull s out, so you have negative 1/3, and then when you pull s out, you have 0. Let me write this as a column matrix. นะครับอ้าวคราวนี้หมายความว่ายังไง ก็คือทำไมครับเรากำลังพูดถึงแลมดาเท่ากับ-3ใช่ไหมผมก็แทนมาที่สมการนี้เพื่อหา x ทั้งหมดใช่ไหมครับที่สอดคล้องกับแลมดาเท่ากับ-3นะครับปรากฏว่าเนี่ยก็มาที่กระจายอะไรต่างๆนานาต่างๆนานาเนาะก็มาที่นี่มันก็คล้ายกับระบบตัวนี้นะครับก็วิธีแก้ก็ทำไมเขียน matrix อันนี้ข้างนี้แล้วข้างนี้เป็น0ใช่ไหมครับก็ใส่0แล้วก็ row reduce มานะครับก็จะได้ฟอร์มนี้เนาะก็แปลงตัวนี้กลับมาคืนในรูปของผลคูณ matrix แล้วผมก็ให้ x เนี่ยคือ x1 x2 ซึ่งพอคูณออกมาได้สมการนี้จะเห็นว่า x1 มันขึ้นกับ x2 นะครับก็เขียนเลข1ให้อยู่ในรูป x2 ส่วน x2 ก็คือ x2 นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อ x2 มันมีอิสระเป็นอะไรก็ได้ก็ให้เป็น s เพราะฉะนั้นข้างบนก็คือ-1/3 s
ดึง s ตัวร่วมออกมาก็คือ s คูณกับลบ1ส่วน3ซึ่งตัวเนี้ยคือคำตอบของทั้งหมดใช่ไหมครับเนี่ยของสมการนี้ซึ่งก็คือของสมการนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็คือ Eigen value ทั้งหมดEigen vector ทั้งหมดนั่นเองนะครับก็จะอยู่ในรูปของค่าคงที่คูณกับตัวนี้นะครับเนี่ย hence Eigen A and -3 equal to the set of all vector in this form, which is a constant, -1/3 0, where s is in real number นั่นเองเพราะฉะนั้นได้หมดเลย ถ้า s เป็น1ก็จะได้เวกเตอร์อะไรครับ1คูณตัวนี้ก็ลบ1ส่วน3 0ถ้า s เป็น3ก็จะได้เวกเตอร์ลบ1 0เนี่ยจริงไหมถ้าเป็นลบ1 0เอามาคูณกับตัวนี้เนาะสิ่งที่ได้ก็คือลบ3กับลบอะไรเนี่ยนะอ้าวไม่มีใครทักผิดใช่ไหมดึง s ออกไปก็ต้องเหลือ1ถูกป่ะครับอ้าวผิดอีกแล้วเนาะโทษทีดึง s ออกไปเหลือ1ผมเปิดนะอ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นตัวนี้เวกเตอร์สเปซทั้งหมดอยู่ในรูปของค่าคงที่คูณกับเวกเตอร์ตัวนี้อ้าวทดลองอันนี้เป็น1ใช่ไหมคูณไป-1ก็เป็น-3อันนี้เป็น1ก็2ก็ตอบ-1เดี๋ยวผมกำลังจะทำเนี่ยเอา3คูณใช่ไหมเอา3คูณผมจะลองให้ s เนี่ยเป็นเลข3ก็จะได้-1แล้วอันนี้เป็นเลข3สินะฮะอันนี้เป็นเลข3อ่ะลองดูซิว่าผมให้ s เป็น3ได้เวกเตอร์ตัวนี้มาแต่บอกว่าเวกเตอร์เนี้ยเป็นเวกเตอร์สเปซที่สอดคล้องกับแลมด้าลบ3ดูซิมันจะให้-3คูณกับเวกเตอร์ตัวมันเองไหมก็-1ก็เป็น-3 3 2 6ก็ได้3ส่วนตัวนี้-3กับ-6เป็น-9นะเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับถ้าเราเอา3ออกมาก็จะได้เป็น3ก็เหลือ1อันนี้ก็เป็น-3อาอันนี้ดึง3ถ้าผมดึง-3ข้างบนก็จะเป็น-1ข้างล่างก็จะเป็นบวกเครื่องหมายสลับกันเห็นไหมเอาตัวนี้ไปคูณกับเวกเตอร์นี้ได้-3คูณกับตัวมันเองนะครับก็เป็นจริงผมทดลองโดยให้ s เท่ากับ3เนาะนะครับมีคำถามไหมเอ่ยเหลือครึ่งชั่วโมงขออีก1ตัวอย่างนะครับแล้วก็น่าจะจบแล้วนะครับเอ่อตัวอย่างอือ find all Eigen value ก็คือพูดถึง lambda นะครับตัวนี้ of a equal to 3 0 8 -1นะครับ and find all
vector space and find all eigenvector. Find all eigenvectors corresponding to each eigenvalue. UE ก็คืออะไรครับ เราต้องหาแลมด้ามาก่อนถูกไหมว่ามีกี่แลมด้าแล้วแต่ละแลมด้า I need to find all eigenvectors ก็คือทำไมครับ all eigenvector ก็คือ eigen นี่นะครับก็คือแต่ละแต่ละแลมด้าก็ต้องมาหา all eigenvector ทั้งหมดใช่ไหมครับก็คือตัว space ตัวนี้นั่นเองนะครับ Okay, let's start from finding lambda first. So to find lambda, I need to look at this equation, which is determinant of lambda I minus A times X. No X equals 0, right? So you have lambda times I. Your matrix A is 2 by 2, so this one is I2. So lambda times I2 is lambda 0, 0 lambda minus A 308 minus 1. 308 minus 1. Okay, then you have lambda minus 3, 0 minus 8 plus 1. Then by lambda, which is you find determinant first. So cross multiply, right? Going down, come plus, going up, minus. So you have only lambda minus 3, right? And this one you get 0. So you have only lambda minus 3 equals 0. เดี๋ยวนะผิดอีกหรือเปล่าเนี่ยผิด เนื่องจาก lambda minus 1 become lambda plus 1 นะครับ So on the left side is going to be lambda minus 3 times lambda plus 1. And then this time this. And then this time this is 0. So minus 0. You don't need to write. So you have x minus 3 times, not x, lambda minus 3 times lambda plus 1 equal to 0. So that means lambda equal 3 and lambda equal to negative 1 นะครับเพราะฉะนั้นมี2ค่าเนาะเราก็ต้องหาทั้ง2นะครับไอเกนเวกเตอร์ทั้งหมดของทั้ง2แลมดานะครับเพราะฉะนั้น2ใช่ไหม I want to find eigen A of 3นะครับ so what I'm going to do is we need to consider this equation lambda I2 minus A, which is 308 minus 1. And we want to consider
lambda equal to 3, right? So I can plug in 3 here. So now I have times x, right? Equals 0. So I have 3003 minus 308 minus 1. So that means I have 3 minus 3 is 0, 0, minus 8 become plus, right? 4. Okay. Now, again, so I'm going to make it like this. And on the right-hand side, you have 0, 0. Then you do row reduce. What you get is 1, negative 1/2, 0, 0, 0, 0. Okay. Now convert back to matrix form. So this one, x1, x2. Okay. Multiply them together on the left-hand side. You get x1 minus half x2 equal 0. And on the second row, you have 0 plus 0 equal to 0. Okay. So you don't need to write that. So from here, and again, the leading coefficient is for x1. So no leading coefficients for x2. So x2 is free. Okay. So from this first, you can solve x1 in terms of x2. Move to the other side, become a half x2. Okay. And of course, x2 equal to x2. So x2 can be anything, and x1 depends on x2. So let x2 to be any number s. So let me write it in terms of vector column, a column vector. So we know that x1 equal to this guy, and x2 equal to x2, right? And we let x2 to be equal to s, so we plug in s over here. S is a common factor, so I pulled out. So that is your answer. So Eigen A of 3 is equal to the set in this form. Constant s times negative 1/2 and 1, where s is in real number นะครับเป็นได้ทุกเวกเตอร์เลยเอาค่าของที่ไปคูณกับเวกเตอร์ตัวนั้นนะครับเป็นจริงหมดโอเค then we do the same thing to lambda equal to negative 1. We did this already. Eigen A of negative 1 นะครับ so we consider this equation, which is negative 1 times I2 in this case 1 0 0 1 minus matrix A
308 minus 1. 308 minus 1. Okay. Times x equals 0. So you have distribute -1 inside. -1, 0, 0, -1. Minus 308, -1. X equals 0. -1 minus 3 become -4. 0. -8. -1 minus -1 become plus. So you have 0. Right? Okay. So times x equals 0. You want to solve this for x. So you write it in this matrix form, which is this x is x1, x2 equals 0, 0. Okay. Then you do row reduce into row reduce echelon form. What you get is 1, 0, 0, 0. And then x1, x2 equal to 0, 0. Okay, multiply them out on the left side. X1 times 1 is x1, and this one is 0. Uh, okay. You get x1 equal to, see, 0. And you can see that again, leading coefficients is for x1, but no leading coefficients for x2. So x2 is free, right? So that means x2 equal to x2. Okay. So in this case, x2 can be anything. Let x2 equal to k. Any real number. So the solution of x1, x2 is equal to x1 is 0, and then you let x2 to be k. K is in real number, any real number. So this one is k. And k is a common factor. Pull k out. You have 0, 1 as the answer. Okay. So the eigen of A. Now this lambda is -1 equal to the set of k times 0, 1 such that k is in R จบเลยนะครับโอเคมีคำถามไหมเอ่ยตรงนี้นะครับก็เป็นการศึกษาคุณสมบัติของ Matrix เนาะเพราะว่า Linear Transformation นะครับสามารถแปลงเป็นโดยเฉพาะที่แมปจากอะไรนะเราดูสแควร์เนาะ Rn ไป Rn สามารถแปลงเป็น Matrix A n คูณ n ได้นะครับซึ่งก็จะพูดถึงEigen value ได้ Eigen vector ที่เกี่ยวข้องกับ Eigen value ของแต่ละค่าได้นะครับแล้ว Eigen vector ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ lambda ตัวนั้นเราก็เขียนเป็น
Eigen แล้วก็ A แล้วก็ห้อยด้วยตัวอ่าอะไรนะไอ้ Eigen value โทษทีนะครับประมาณนั้นอ่ามีคำถามไหมตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยนะครับสอบจนถึงหมดนี่เนาะแล้วก็อ่าอย่างที่บอกนะครับ determinant 3 คูณ 3ผมอนุโลมวิธีพิเศษนะครับคูณทะแยงนะครับได้กับ3 คูณ 3ก็เพิ่ม2 หลักหน้าเข้าไปใช่ไหมแล้วคูณทะแยงได้แต่4 คูณ 4ต้องถูกบังคับแล้วนะครับว่าให้ใช้ row expansion หรือ column expansion นะครับนั่นหรือที่เราจะใช้คุณสมบัติเด็ดก็ได้นะก็คือว่าใช้3 อุปกรณ์จำได้ไหมครับที่กระทำกับแถวกับหลักก็ได้นะแล้วดูว่ามันส่งผลยังไงกับ determinant นะครับแบบนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค ถ้าไม่มีคำถามนะครับ ก็คิดว่าคงจะเท่านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมรอรับเทคโฮมแล้วก็ทยอยทำนะครับ วันนี้ก็สมมติถ้ามันมี6 ข้อทำวันละ3 ข้อก็ได้นะครับอย่าไปรอจนกระทั่งถึงวันสุดท้าย โดยเฉพาะคืนสุดท้ายก่อนส่งนะครับ โอเค งั้นวันนี้เท่านี้ครับ เจอกันไม่เจอแล้วเนาะเอ่อยังไงก็ไปห้องสอบนะครับ แล้วก็ทำให้เต็มที่ ขอให้ตรงกับที่เตรียมตัวอ่านนะครับ โชคเอโชคเอโชคเอกันทุกคนนะครับทำได้ทำได้ การบ้านก็คงมีแค่การบ้านเดียวนะครับคงไม่ได้มี2 การบ้านละนะครับ ก็ไปอ่านให้เต็มที่เนาะโอเคครับผมวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีคอ่ารับอาจารย์ครับอาจารย์ครับครับ อ่าอาจารย์ช่วยส่งไฟล์ PDF มาใหม่ได้ไหมครับลงในทีมอะครับตัวนี้ใช่ไหม ตั้งแต่รอบเก่าเลยครับที่อาจารย์เคยส่งมาให้ผมอะครับผมไม่ได้ไฟล์อะครับมันไม่ขึ้นนะฮะเอ่อมันส่งมาแค่ผมส่งไปแค่ตัวเดียวนะคราวที่แล้อ๋อวอ่ะตัวเดียวเหรอครับใช่คือไม่ได้ส่งทั้งหมดนะครับอ๋อโอเคครับงั้นแล้วก็ไม่เป็นไรครับอันที่แล้วนั่นคือให้เพื่อนกระจายไปได้ใช่ไหมครับครับแต่ว่าผมโอเคไม่ได้ไฟล์ครับตอนนู้นอ่าก็ถ้าวันเนี้ยเดี๋ยวผมโพสต์ขึ้นไปให้ได้อ๋อโอเคเนาะครับครับผมโอเคครับอาจารย์ครับครับแล้วถ้าไม่มีการบ้านสอนแล้วคะแนนที่เหลือจะมาจากสอบหมดเลยใช่ไหมใช่ก็คือคะแนนเอ่อการบ้านผมก็ดูนั่นแหละใครส่งกันบ้านนั้นก็คะแนนเก็บก็น่าจะเต็มนะครับ ก็คือส่งกันบ้านเดียวนี่แหละกันคะแนนกันบ้านก็น่าจะเต็มแล้วก็คะแนนที่เหลือที่ดูหลักๆก็จะมาจากคะแนนสอบเลยนะครับเพราะยังไงมันก็ต้องแบ่งคะแนนปลายภาคมันก็40อยู่แล้วอะครับเป็นปกติอยู่แล้วส่วนของผมคะแนนเก็บในห้องเนี่ยมันก็เอ่อจะอยู่ที่10%เนาะเพราะว่าจริงๆทั้งคลาสมัน20ก็แบ่งครึ่งกันกับอาจารย์รัชดานะครับ อันนี้ตอบคำถามเนาะครับอ่ะโอเค มีคำถามเพิ่มเติมได้ไหมมีไหมปิดครับมีไหม